Ase de etu de. Hello guys, aji aro ahise ekta notun video loi kene. Aji tu Hindi te nokobo, nijor Nagamese para kobo na. So aji la boil tu ase raidang, aro ki etu didi? Mejinga raidang khan ase dei. Aro etu gahori mangso boil ase, akhon e dali kene. Aro etu hoi gol mircha, jolki, cucumber, etu kacha ase, mejinga. Aro white rice ase. So start kuribo dei. So, start kurim dei. First jhul lobo na. Jhul? Etu tu na, gahori mangso loi kene etu boil khan. Ya, ma kosam. Tasty. Etu ase gahori. Tina. Alu, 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 alu. So, start koro dei. So, gahori mangso. Alu. Gota alu. Kacha ase de etu de. Gahori mangso na, etu mejinga pata te enika roll kuribi. Oi. Na. Tel bi bishi hobo. Sabji bi tel. Eko churu na, 400 taka dam. Hoi na? Gahori ka phepra. Alu ase. So, aro kiba hobo? Nakha hoise. So guys, aji la video imane ase de. Aro apni khan please notun hoile moi la channel ke like kuri dibi aro subscribe kuri dibi. So for today, bye bye.